Tikilluaritsi, kingumut aasiit aliortualikkersaartunik qujuttuartoqalerpugut. Tassaana kingullermik nuannersigaluttuinnarmata uninngatiinnallaratsigit taavalu immiuteqqillugit. Tikilluaritsi. Qujanaq. Uagut atisagut taakkuinnaat atuunnaavittaratsigit. Ilumut. Immaqami taakku qivittunik qaninnarnerat aliortu. Ja. Tikilluaritsilu oqaluttuartunnguit nuannersusia. Qanormaanna ateqarpisi? Uanga Saaramik ateqarpunga. Uanga Hanne. Ja. Misigisasi nuannersut ersinartullu tusarlugit amiilaarnakujup siummaasinnattupilukkama naa. Naa misigisasi tamassa oqaluttuareqqinniarsigit. Ja, uanga kingullermik suliffiit eqqartullatsiariaratsigit. Kingullermik meeqqerivik suliffigisara aliortortarami assut. Kisianni meeqqanut qujanartumik ersinanngitsut. Taamaallaat inersimasuunerusoq. Immaqaluunniit paasinissinnaaneroriaratta ersinartartut. Taamaalluta matusisullussaalluta. Matuseqatigisartagaralu. Meeqqat ikilereersut iipilinik una aggualluta, iipilitortittaratsigit aatiffiup nalaani tamassersoriarlugit. Meeqqat pingasuinnanngortut. Najagiit marluk taava meeraq ataaseq. Tassa pingasuinnanngortut. Angajulliit ilagiumavaannga errorsarfimmut iliartussagakkit, iipilinik agguiffikugut skyllerillutalu erruivimmi ilisisussaalluni. Ammut aqqutaani, ammukaleruttortugut angajoqqaavi isertut. Kisimiillunga iliartorpakka. Taava utileriallarama matuseqatigisartagara ersisorujussuusoq. Quilertasoq. Meerarlu ilagisarput ersinngingaarami. Oqaleriallarami. Qamanngaanniit anartarfimmi kasuttorfigiteqattaarpugut ima. Inoqanngitsorlu. Tassa taqqamunga pereerlunga. Cementersuugamiuna iigaq anartarfimmi taqqamunga. Kasuttoraanni immannguaq kasuttoraanni tusaaneqarsinnaanani. Ima sakkortutigigami kasuttoraangami ersarittarluni. Taava oqaluuppara, WC-nik una tjekkerisussaagami eqqaaninnillu katersisussaaq. Paarlakaattaratta matusigaangatta. Taava oqaluuppara uanga ajunngilaq taqqani matussavara, ersigigukkusussaq. Taqqamungarpunga eqqaavi aaniarlugu. Taava iserama anartarfimmut isugutalluni tipaa eqqumiilluni aatsaavissuaq taama tipeqartoq imaattoq. Eqqumiilliorlunga, puh, tipi. Taavalu misigisimallunga tikilluaqqusaananga, isequneqarnanga. Taava imaallunga, nai, uangaana matusilersunga. Anartarfiit kuutsittussaavakka. Taava anartarfiumuna aappaa oqimaattarami matua ammoortinniarlugu, uutigullugu matusaratsigu. Maanngaanniit unittarami iperarutsigu. Taanna matussallugu qeqqanullu killittunga. Matorlukkami. Aja. Patinneqarluni paarigiga iperarlugu. Aja. Taamaallunga nai uanga sulisunga. Suliassakka naammasseqqaarlugit anillassuunga kamakkaluaruilluunniit. Taama oqarfigalugu. Taava kuutseriarlugit, eqqaavi piareeriarlugit anillappunga qamillugulu. Taava suliassakka suliarigamigit sanertussanngoriataarami uanga eqqaavilerisunga. Anillaffigileriallarakku, sanerujoortoq atisaajartarfiit nalaanut killikkaangat kasuttorfigisarlugu eqqaani taanna suleqatinnguara malillugu kasuttoqattaarluni. Taava matusivugut. Aammaluunniit qamitereerluta atisalersorluta qungasequtinik qimassimallugu. Taqqamunga. Aja. Taava oqaluuppara ajunngilaq ilagissavakkit aagit, uanga ersiginngilara tassami uanga ersinnginnama tassani. Tassa taakkununnga ilagissallugu. Kavaajalilaariarlunga Taakkununnga arpattuppajuugami allorulortarluni. Taqqamunga tarrup ataanut qungasequtinik tigugamiuk arpaannut anillappoq. Taava eqqaaqqanngilarput. Tallimanngornerugamiuk tassani matusigatta. Taava ataasinngornermi arfineq-pingasunoorlugu pisortatsinnut apuukkakku tullersortaanullu eqqumiitsummik misigisaqarsimalluta. Meeraaterput tusaavoq, meeraatigut marluk tusaapput. Taava uanga ersinngilanga kisianni misigivarput. Taava ullaap tungaanut eqqartoreerlugu. Nerisassaniguni arfineq-pingasunoortut aallertuusarami. Uanga arfineq-pingasunoorama aallertuullunga pisortarput tullersortaalu takanani ulloqeqqasiortut. Taava oqaramajuna: Tipaa eqqumeeruloorluni, taamatut oqarnikuugama. Taava takanunga aallerlunga pisortat tamasaappaanga. Isugutassunnittoq, seernartusunnittoq naamaviuk? Taava imaallunga: Qanoq nalunngiliuk? Suleqatikumitaa atia taallugu toqoreernikoq. Tipaa taqqamani inimi sulisuunikuusimasoq. Qiiammersuarlunga. Oqaluttuarinngilara tipi eqqumiitsoq sunaanersoq. Pisortama oqaluttuareqqissaarlugu sunaaffa suleqatikuata tipigisartagaa. Sunaaffa errorsigaangami isugutattut peqitertarai taava tipaa taanna. Tuppin. Taannagoruna immaqa angerlarsertoq. Taava aamma ulloq alla. Ullaakkununa arfineq-marlunooraangama ajanukaattarakku paniga. Taava ajamma meeqqeriviuliaattaramiuk taava uanga ammaajartuinnarlunga. Taava siusinaangaatsiartarama arfineq-marluk qeqqa apuuttarama. Paniga kingusinnerusunik ilaaguma inortuillunga ammaassagama. Taava taamaakkusunnanga ajannukaatsiartarakku taava uanga ammaajartorlunga. Isertarpunga kisima. Taava ulloq taanna ullaakkut untulaatiuteqarattaguna taakani. Taava taanna kasuttorfiunikuugami inimiikkami taanna untulaateq. Suliartorlunga ukaliusaq qaangilaarneraniilli tusaasinnaallugu untulaatiuterput qarlorpalussuaq sussaajunnaarluni qarlortoq. Taava imaallunga susooruna, kamappaluttutut tamakkaangami ila qarlortarneq. Imaluunniit nuannaaraangami ilisarnartarami. Kamaqqarpaluttut eqqarsarlunga susoormiitta. Tassa eqqarsaatigeqqinngilara apuuppunga suli tappikani qarlorpalussuartoq. Matu ammarlugu iserama. Tusaaleriallarakku pausertarfitsinni radio qaminneqanngitsoorsimasoq. Angut qatitoorujorujussuaq oqaluppaluttoq arnarlu qataattuaraq. Taava eqqarsarlunga arraa radio qaminngitsoorsimaqaat. Kuja imaat alarmia qameriarlugu. Ataatigoorlunga qullinik ikiterisarama atisaajartarfimmi toqqaannaq majuarnanga. Taava imaat. Tamarmik ikitereerlugu, matu ammareerlugu, angajoqqaat isertarfia ammareerlugu. Majuarpunga. Aqaqqaarpara susunnguit, imaat, eqqissisarlugu iserpunga ajunngilaq. Taava kisianni qarluinnaavikkama, tassa soqutiginngilara. Oqarfigalugu orningajalerlugu. Iserpunga, atisaajartarfitsinni sanianiikkami pausertarfik. Taqqamunga ingerlaannaq iserniutaa radio ikumasoq alakkassallugu. Qulli ikikkigalu nipaarukkami. Radio qiviarlugu qaminngasoq. Amiila uffa angalanera tamaat radio nippaarissoq tusaallugu qatitoorujussuaq qataattuararlu oqaluttut. Iserlungalu nipaarukkami tassalu paasillugu radiunngilaq. Aliortorlunga taanna qatiu qarluluppoq puulluni. Quilertaarmingaarama atisaajarnangaluunniit ammukarama tummeqqat ammunaagakku igalaakka itsuanisaarlunga suleqatikka isersiillunga. Issinnermi taamanikkut ukiakkut. Amiila tassa taanna imaattoq ersisanngikkaluarpunga taakani tassani kisimi aatsaavissuaq ersivunga. Amiilaajummersuarlunga. Ajunaarsuarmi. Uumma. Saaramiilli ila amiilaarnartorujummik misigisaqarna eqqaamasaqarpit? Una nammineerlunga immaqa toqqaannaq misigisaqarfiginngilara kisianni taamanikkut mobileqanngilaq. Aniga suli folkeskolemi meeqqat atuarfianni atuarallarmat. Blogpeersuaq atagallarmat aatagigaluara aanagigaluaralu. Ata aatagigaluara blogpiimik ineqarnikuugami. Taava soraaraangama aatanut qaqqaartarami pisarnittut. Taamaattuaannarpoq. Meeraavunga uanga taamanikkut blok 2-mi fritidshjemmerlunga. Soraarluni aasiit tassa aatatsinnukarpoq. Taava iseraangamiuna ingerlaannaq sianertartoq. Uagutsinnut telefoni. Pisarnittut aasiit iserama tassa sianersimavoq uagutsinnut. Akigaarami. Tigullugu oqalulersimagami. Taava animaani imaat, Nuunummik taasaramiga. Nuunu. Tigusimavara. Taava oqaluullugu pinnguaqateqarpaluttunga. Oqaluullunga. Pinnguaqateqartunga. Naa, anigaanni ilaanni sukangalaarsinnaasoq. Ilami aamma angajullersagami. Uangalu tulliullunga suli aqqaluartaarnanga. Ila, ila. Nuunu, kikkunuku ilagivigit? Meeraqatikka, meeraqatit taakkua ima atiitaajulersimavai. Ilisarinagillu. Taava oqaluullugu pasitsassimagami ila ima pinnguartugut. Imaluunniit aamma telefoni pinnguaralugu ila sianeqattaarlugu taamanikkut ila sianeraangama akisusarlunilu pisoq. Taava ukuuku ilagigikka kikkuugamik anertorujussuusimagama. Taavalu oqaluunniarlunga ima nipaarullunga. Ii. Nuunu. Akissanan. Nuunu. Nippakkaluttuinnaq. Kamaammersimagami eqqarsarluni. Aa, taakku meerakasiit immaqa pinnguarput suna tamaat tukastippoq. Anaanaga kisermaajulluni ila perorsaagami anigalu pisussaaffeqarluni taamatut. Iluarsaasilluni pisussaatitaagami. Taava Blok B-minngaanniit innannguanut eqqarsaataata siulleq naveerniarlunga. Taava una Gertrud Rask imaluunniit børnehavenukka qaangeraanni innannguaq nuisarami. Qaqortoq tamarmi nuisarami illorpassuit qalipaatigisut. Taava tassuuna nuinermi ingerlaannaq illorput nuisarami. Igalaagut. Qaminngangaarami. Aa, immaqa anisimapput. Iserlunilu peqanngitsunga. Tassa pasitsassimavoq anisimapput. Qamalersoq tassa utaqqimaarsimavaanga pissamaatigalunga. Taava angerlarpugut, anaana aavaanga. Soorunami igaassarsiniaqqaariarluni aavaanga angerlarpugut. Majuartarfiit tassa qummut majuarlugit matullu tassa. Anaanalluunniit matu immaqa ammarianngilaa. Aniga nuigami. Tassa ammarlugit. Nuunu pinnguaanngilaq telefoni. Taamaattoqarneq ajorpoq. Tupallutami isigigatsigu paatsuungalluta. Taava anaanama pileramiuk aatsaat iserpugut. Aatsaat aaqqammerpara. Naamik, ullumi oqaluuppara soraarama. Naamik. Aamma assortuutilerama anaanakkut. Kiissaappaanga. Qaa iluamik piniarit taama. Soorunami oqarfigivara anaana aatsaat fritidshjemmimi aavaanga. Kinagut nuunuusimava taakani. Asulunnimi uattut nipeqarluni. Naluvippara taanna qanoq nassuiaatissartaqassanersoq. Qiiammaqaaq. Aamma taanna inigisarput malussarfiungaatsiartarpoq. Uanga nammineerlunga misiginikuunngikkaluarpara kisianni anima oqimagiutaa. Taakkuukua illut affarleriusut 60-ikkut taakkua sanaat, qaliallit, marlunnik sinittarfillit. Taava majuartarfeqaramik, qanormaa, ulamigajatta soorlu qummut sanguffeqarluni tappikunga, qangatut taakkua. Anigaanut oqimanngikulasuusoq. Uanga nammineerlunga misiginikuunngikkaluarpara. Taavaana uagut Ilorlermiittaratta sinittarfimmi anaanagalu. Taava aniga majuartarfiup, majuartarfimmi qaqigaanni sinittarfeq una. Qaninneq. Tattaqqamani sinittara. Taavaana sinikkaangami ineeqqani qullia qamingatittara. Taava matuni ikersisilaarlugu. Taava kangeeraq, qalianeq kangeeraq ikumalluni. Ammut takanunga majuartarfimmi. Taavaana quisoqarami imaappoq anartarfik saneqqullugu, isaria saneqqullugu siumuinnaq matu, taava taqqamanikkami quisivitut uagut atugarput. Taannaana matua ammaraangami neeqquluttarpoq. Tassa sinimmini itersimagami matu takanna ammarpallattoq. Ammarpallariarmat nikeriarsimagami nikissinnaanani. Uagut taqqamani, uanga eqqaamasaqanngilanga soorunami tassani kisianni taqqamaniittugut, sinittugut. Matu ammarsimagami. Tassa ammaraangami neeqquluttarpoq. Tassalu paasillugu nikissinnaanani. Taava tusaanialersimavaa aarimmi. Majuartarfikkut majuarpaluppoq. Tusaaniarlugu nalunngilarput qanorluunniit pisukkaangatta imaluunniit arriitsumik pisukkaangatta imaluunniit kalikalaartoqarpalukkaangatta. Allaanngilarooq majuartarfiit qummut ingerlanermini qaqillunilu anersaartulerlunilu. Qaqiniap iluamik soorlugu kalittoq imminut. Qaqiniarsaraluni. Tassalu nikisinniaraluarlugu suna tamaat timini susinnaanani. Tusarnaalersimavaa. Majuartarfiit tassa qummut apuukkiartorlugit tusaasalersimagamiuk. Nuissavakkit. Taamaalisorlu tassa qasuersaarluni aallartilluni. Taava qummut aallaqqittarluni. Nalunagulu matu siullermiilluni sinittarfimmi. Ikersisimasorlu. Aarimmiut qaqerpallassimavoq. Nuissavakkit. Tassalu matut tungaanut sammilluni isigalugu ammaneq matut taanna ammaninnguaq isigalugu. Nuissangatileramiuk ammut qiviarsimagami takanunga naqqanut natermut. Ila sooruna nuanneq ajortoq. Qummut qivialeriallarami. Nuileriallarama aa nujarsui. Iikkakku imminut kalilluni matumut iseriartortoq. Matumullu appakaalluni tappikanngaanniit nujarsui nakkarlutik. Anaanaga suaarpallassimagami. Saataniaaninngorit oqilillunilu. Sunaaffa marluullutik tusaasimagaat. Oqimangiutigalugu. Taava anima inuttarsillugu. Amiila. Tassa taanna. Kisimiippunga uanga ersisarput. Ui. Naa, ilumut amiilaarnat. Immaqa amiilaarnarneruni suliaqarput. Siullermiguna tassaana pulaarluta nukaga aggerami arpalluni atsaga isigigiga. Qanoruna aliortorpit? Taava imalu aliortunngilanga. Jo. Eeq, nilleriarlutit eeq, arpaanna maanngarputit. Uanga ima naamik, aliortunngilanga. Saanami anivugut assortuulluta, uanga aliortunnginnama. Allaat qianertalerlugu kamaalluta, nukkama assortoraangat aliortorputit. Qialluta assortuulluta ukiut tallimat iluani assortuussutigisarparput taanna. Aliortualersaannerit tamaasa eqqaasarpaat. Hanni Saanami aliortornikuuvoq eqqaamanngilaa. Tamatta naa, unaasit uanga ilumuunngilaq. Taava taamaalluni inuusuttuaranngoreerlugu uagutsinnut aliortualersaateralluta kammalaatigiulluta. Nikuilerlunga saftimik aallerniarlunga igaffimmi. Nikuiliivittungalu nukaga oqarami: Taamani unammillerparma. Nikuittungalu tamaavimmi tamarmi uteramik aatsaat peqqeqqissaarluni misigisara tamaat allornikkut tamarmik malugisinnaallugit eqqarsaatikka pilersaarutikka tamarmik uterlutik. Tassa unammillerlugu nukaga. Kinamigut kanunngartoq. Taava isumaqatigiilerpugut. Qanormi uppernarsissagatsigu uanga kanungartunga. Qanoq iliussaagut. Takanunga isigiitigaluta isersimaartarfik takanani isorpiaaniittut Alzheimertalik. Isigiitigalugu. Aa, isumassarsiqaanga. Uanga massakkut kanungassuunga. Saajussuara. Uteruma illit saajueriartussuat. Angerpoq. Pinnguartarfimmi qiviarami. Uanga tegneseriassuunga utaqqiisaa. Tassalu unammillernikuugakku takanungartariaqarlunga. Ammut aallarpunga gangikkut. Uunga qivialerlunga matu ammarami. Saatunngin immaqa 2-3 meterit missaani uanniit ungasitsigisoq. Ammarami sygeplejerski anillangaarami nederdelilik. Nasaqarpoq sygeplejerski nasaanik. Nujai naatsut imusut. Aappaluttunik nujalik. Qallunaanganngilaq, kisianni isai qorsuit arnaq angajaaq. Kaasarfimmioqaramiuna aatsaavissuaq takusakka. Taavalu alapernaattuugama ittoorisaqartuunangalu kikkut tamaasa apersortuugakkit. Halloortulerpara saaqqukkaanga. Hallo. Tusaanangalu akian anillaffimmini akerluinnaani iseriartortoq. Aa, ikumangaarami iserfigiligaa. Gangeeralik. Malippara taakunga alakkarlunga kimmia tarrittoq aamma taqqamunga. Malippara taqqamunga aperiniarlugu sulerinersoq. Sunersoq tamaani sooruna uku nassarai kaasarfimmi. Gangeeqqakkooriarlunga ineeraqarami. Atisat manisat maneqqasut. Taava akiani akiani alla manisat. Stofbli Saanap ilisarnaataanik mærkillit. Nivingasut. Qamunga qiviarlunga kimmia aamma tarrittoq taanna træskooqarami. Panersiivi kaavingaarami kaavissuataartoq. Atisat panersertut. Taqqamunga tummaliivittungalu nukaga nillerami. Meeraagallaratta najaannarmik taatittarama. Najaa. Tummartungalu tassunga natermut allaannginnami tippeq. Qaamaneq tippertut nusunneqartoq uungaarannguaq. Toorniaranngorluni nipit tamarmik ilaallutik taqqamunga pulagami. Susoqartoruna. Taava taanna sygeplejerske ujaqqilerpara. Eqqumi. Errorsiviup allaat tunuit misissorpakka. Panersiviup, qanoq, errorsiviit sigguiviit suna tamaat misissorpara. Aa, immaqaana igalaaq anisimasoq. Igalaaq qiviarlugu matoqqasoq. Panersiivi qiviarlugu imaqarani ammaannartoq. Taava tassani paasilerakku ajortoqartoq. Taamaaliitigalunga anillakkama, tassa arpallunga anigama. Nukaga oqartarpoq. Imaattoq. Tegneseriani tassani isiginnaarami. Tegneseria isiginnaarsimanngilai. Qalipaatinngooq tiguartiffigersuarlugit namminiunani silattuaqilersimalluni sooruna uanga tegneseriartunga. Uanga nuannarinngilakka tegneseriat. Taava anillalluni alakkarsimagaanga naa naja. Peqanngitsungagooq kisianni iserfigisimasara taanna ikumasoq. Najaaramilu imaattoq. Sivitsunngitsoq arpallunga nuisimasunga. Unnia arpallunga anillallunga nuigama qulleq qamissimalluni anillaffiga. Qamitaqanngilanga Taava oqartarpunga tassani qaminnerani puigortippaanga. Ukiut tallimat iluanni assortuussutigivarput uanga eqqaamasaqannginninni. Taava unartaa amiilaarnaqutaanerpaagami. Tassani qivialerakku matu ammartoq. Qiviarakku. Eqqarsaatiginngisara. Matu ammartoq qernertuinnaviuvoq. Qernertuinnaavoq qaamanerluunniit pulanngilaq. Isersinnaanngilaq. Anillaffigisaa. Ilumoortumik oqartarpunga. Naalannginniaarsukkaluarnannik immaqa pillagaangajappunga. Ila naalanngillunga nukaga kisimiitillugu kanunngartinniaraluarakku. Kiarsuuneq pilangajassimavaanga imaattoq. Kisimiitillugu. Ja. Tigugaqaatigilu. Oqartarpunga kaa nillersimanngikkaluarpami taavaana suniaraluaraanga. Taamani nukagalu immitsinnut ersisaartarnikuuvugut. Niuni kalittorsuullugit qangatalluni orningajappaanga. Soorlu taamatut takorloorlugu ersisaartarnikuuvugut immitsinnut. Pillangajaqaanga. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi. Tulliani sapaatip akunnerani allanik pulaartoqaqqikkumaarpugut. Pissanganaqaaq. Takuss. Tassa. Qujanaq. Sianerfigisorsuugaatigut. Tiguniaqina. Ajak.